notte sto addu te. Ma nun te scite si tu sierve a me. Te piace 'a sigaretta e vuò fumà. Ma il fumo uccide si te l'hê accattà. Si jammo 'o cinema jammo a ballà. Te scuorde 'e sorde 'a casa pe pavà. Sto sempe disponibile cu te. E pe t'accuntentà me spacco a tre. Rimane a pere e te vengo a piglià. Pure 'a benzina c'aggia accapezzà. In comitiva nun te può accustà. T'hanno sgamato e nun t' 'a può cchiù fà. Ma che cazzimma che tiene tu? La tua cazzimma è di sangue blu. L'opportunista chest si tu. E pe stu fatto non mi vai giù. Ma che cazzimma che tiene tu? Trovato tutto qua. Grande formula, trovato. È permesso? Prego, chi essere, prego. Scusate professore, interrompo un pochettino del vostro tempo prezioso. Volevo sapere una cosa, era possibile? Prego, dica. Lei che è il maestro delle formule. Io ho trovato formula, avete trovato? Io, Grande scienziato. io questo... Che vuole sapere lei? La formula della cazzimma. Cazzimma, cosa essere cazzimma? Che Non so- significa cazzimma? Che si può Vedere, vedere, so vedere, il libro adesso vediamo un poco, vediamo, faccio sapere subito. Grazie professore, grazie. Vediamo. Ma che cazzimma che tiene tu? Tu tieni 'a scarda e qualcosa in giù. Na finta sarza nun è rau. Nu finta amica che sei tu. Nun aiuta nessuno, pensa solamente a te. Perché 'a cazzimma è assai più grossa di te. Ma che cazzimma che tiene tu? La tua cazzimma è di sangue blu. Ma che cazzimma che tiene tu? Lascia capire e non mi fai giù. Te! Se scavi dentro al tuo DNA, cazzimma ce ne trovi in quantità. Si 'o primmo dint' 'o bar a consumà, e pure 'o primmo a ascì pe nun pavà. Chi te conosce nun se fa 'mbruglià, nannì, 60 ca miracolo nun fa. Ma che cazzimma che tiene tu, la tua cazzimma è di sangue blu. L'opportunista che sei tu, e per sto fatto non mi vai giù. Ma che cazzimma che tiene tu, tu tieni 'a scarda e qualcosa in giù. Na finta sarza nun è rau, nu finta amica che sei tu. Nun aiuta nessuno, pensa solamente a te. Perché 'a cazzimma è assai più grossa di te. Ma che cazzimma che tiene tu, la tua cazzimma è di sangue blu. Ma che cazzimma che tiene tu, lascia capire e non mi fai giù. Ma che cazzimma ma tu tieni, che cazzimma mamma mamma, che cazzimma ma tu tieni, che cazzimma mamma mamma, Ma che cazzimma ma tu tieni, che cazzimma mamma mamma, che cazzimma ma tu tieni, che cazzimma mamma mamma, ma che cazzimma che tieni tu, la tua cazzimma è di sangue blu, la finta salsa non è rau, non finta amico che sei tu. Sì. Grande professore, allora avete Oh, trovato- salva, salva, sì, trovata grande, grandemente, studiato tutto, tutto. Ah sì, è la formula della cazzimma, l'avete trovata? Grande, grande formula trovata, grandemente, guarda, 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 tutto studiato, tutto, grandemente, professore. Ho capito, tu, ma alla fine voglio dire, che significa cazzimma? Che significa? Facile pare, non... Cioè che... Cazzimma, che significa questo? Grande, grande problema, molto da studiare. Ah, boh, grande, bello, sta buono. Questo è essere cazzimma.